Mhm. Pięknie. Zaraz ci powiem. Zaraz. Brawo, brawo. Jeszcze raz, teraz do mamy. Szybko, teraz szybko. Nie. Nie, bo to już spadnie. Aha, nie spadnie. Szybko, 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 szybko. Dawaj, szybko. Nie mówię szybko. Nie Nie szybko. spadnie. To powolutku, powolutku. Powolutku. Ślicznie. Pogadamy jutro, mamo? No to pogadam jutro. No, okej. Tak? Mhm. Tak, tak, jak